Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 30, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu CDF Thantlang in thudik an rel suak. Falam peng Uibula i bom thlakmi ah mi paruk in hriamhma an ngah. CDF Paletwa ralkap minung pariat nunnak liam. Kali ah ralhrang in mino an kai sinsin. Donald Trump in thukamnak a tuah sual ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Thantlang in thudik an rel suak. CDF Thantlang thuphuangtu Salai Cung Hlei Thawng cun Chin ramkulh sungih khuapi pakhat a simi Thantlang khuapi ralhrang kawngsil kut sungih an lak thei lonak a san cu a hnuai lam vekin a rel fiang. Tuihsun ni tiang ralhrang kawngsil kut sungin Thantlang khuapi kan lak thei lonak a san cu duhdawttu mipi pawl in bomnak in pekmi pawl cu CDF Thantlang hnenah pakhat hman a thleng lo i raldonak hrang carek khal kan dai aw lo. Cuih tlunah ralhrang kawngsil do dingin timtuahnak felfai kan nei lo i lamzin dang hawl dan khal kan thiam lo. Kaa lawng in raldonak carek tampi kan nei i a tak ahcun raldonak carek kan dai aw lo. Chinland Council, CC khal in ralhrang nan donak ah tiin carek mukhat hman in pe lo. Kan harsat dan cu kanmah ih sung lawngin kan thei. Cumi cu rel suak ngam loin caan reipi kan rak um. Kan harsat dan cu rel ngam lo ding khawp in kan har. Hi thu pawl kan rel suah lo ahcun thudik a lang dah lo ding ruangah tuvek ih kan rel suaknak a si. Chin ramkulh Thantlang khuapi kan rak do lai ah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak hmunpi tiang kan luhcilh zo nain raldonak carek kan dai awk lo tikah zianghman ti theinak kan nei nawn lo. Cutin ral lakah ningṭih thlaphang in kan um. Ka nau le pawl ka zaangfak tuk ruangah keimah rori khal meithal kai in ralhrang ka do ve. Kaa lawng ih ṭong mentu si loin a tak ram in ralhrang ka do ve. Tlunlam kan pu le pawl cun nannih cu nan nauhak tuk lai, ralhrang do thei ding nan si hrih lo. Cu hleiah training felfai te nan ṭheh lo tiin nautatnak ṭongkam sawn kan tong. Chinland Council, CC kan cah lonak san cu CNA in in nek rawk tuk ih an kut hnuai ret in tum ringring. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu kanmah tein kan kap nawn lo ding. Chinland Council hnuai ih um kan si tikah tlunlam kan pu le pawl in ziangkim an tawlrel leh ko ding. Hi thudik kan rel suakmi pawl hi pakhat le pakhat karlak ah buainak suak seh ti duh ih kan rel suakmi a si lo. Thudik ngaingai lang sawn seh ti kan duh ruangah a si sawn. Chin ramkulh Thantlang khuapi hi sumpai hawlnak min ih an kah duak menmi a si ti ih a ṭongtu khal mipi lakah minung tampi an um. Cu khal a dik rori ko ti a rel suaktu an um, tiah CDF Thantlang thuphuangtu Salai Cung Hlei Thawng cun thudik a rel suak. Ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak ih rei lo te ah Chin ramkulh Thantlang khuapi cu dothlengnak sualtu pawl in an rak kap cih ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hmunpi bik tiang an luhcilh zo nain ralthuam carek dai awk lo ruangah dunglam ah an sip thluh sal. Cutin ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi umnak inn pawl cu lo vah ur vekin an ur kang ih tualsung mipi umnak inn ṭhen thum ih ṭhen hnih cu ralhrang pawl in an ur kang thluh. Tufang ah Thantlang khuapi sungah hin ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu pawl an um veve. Ziangtikah ralhrang kawngsil kut sungin Thantlang khuapi la dingah an do sal ding timi cu simfiang a theih lo, tiah CDF Thantlang ralthuam kai sungih an hotu pakhat cun a sim. Kawi Chan khal in hitin a rel suak ve. Nasa zet ih sorbawk ding um lo, kan ralbawi pipi pawl khal nan ṭongkam nan sup lo tuk. Ṭongkam mawi lo zet ih nan aukhuan reromi pawl hi a poi tuk lawlaw tiah kan ruat. A caan ah sum phom in kan lo phom ding nan ti. A caan ah nan ut thluh ding, nan kang thluh ding nan ti. A caan ah nan cai tuk leh ding tiah mai miphun sung rori ah ṭongkam mawi lo zetzet nan hmang. Hi vek ih ṭongkam mawi lo nan hmanmi in zianghman ṭhathnemnak a suahpi lo ding. Kan ṭongkam kan sup ih ṭongmawi kan hman thlang a ṭul, tiah Kawi Chan cun Chin Today Media ah a sim. Falam peng Uibula ih bom thlakmi ah mi paruk in hriamhma an ngah. Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi cu zanṭim ah ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo nauhak pakhat telin tualsung mipi minung paruk in hriamhma an ngah tlunah Pathian biaknak biakinn telin tualsung mipi umnak inn 15 a siat, tiah hmunram um thuthang cun April ni 30 sun ih an nemhnget thu MFP ah an sim. Hmunram um thuthang hrampi pawl ih an phuan dan vek a si le ralhrang kawngsil pawl cun Falam peng Uibula khuapi cu April ni 27 zan ah ralhrang kawngsil pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah kum 2 hrihruai nauhak, naute nu le mipa minung pali, an zaten tualsung mipi minung paruk pawl in hriamhma an ngah i, biakinn telin tualsung mipi umnak inn 15 a siat. Bom thlaknak ruang i hriamhma ngahtu pawl hi mipa minung pali, nunau minung pahnih, kum 2 hrihruai naute le a nu pawl an si. Pathian kilhimnak ruangah an hriamhma cu a besia zet lo i, thihpi tlak tluk rori i hriamhma besia cu an si lo. Tuvekin ralhrang kawngsil pawl in ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak Uibula khuapi ah hin zianghman davawknak khal a um lo. Ramri a dai awmi Kali peng thlanglam hmunram i davawknak a um ruangah tuvekin ralhrang kawngsil pawl in vanzam thawn bom an thlak hrimmi a si. Vanchiat vanṭhat lamah Uibula khuapi i tualsung mipi hrekkhat ral an tlannak ihsin inn lam i tlungtu an mal tuk ruangah tuvekin hriamhma ngahtu an malnak a si. Dothlengnak sualtu pawl in Uibula an kilbetnak a rei zo. Ralhrang kawngsil pawl khal in an tansannak a rei zo. Kap hnih karlak i davawknak khal zianghman a um lo. Davawknak hi Kali thlanglam hmunram lawngah a um. Hmunram a nai awk tuk ruangah tuvek i bom an thlakmi a si. Uibula khuapi ah hin tualsung mipi an um thluh lo. A tam sawn pawl cu beunak hawl in ral an tlannak hmun ihsin an kir hrih lo. Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi tla cu Kali peng thlanglam hmunram thawn ramri a dai awmi khuapi a si i, a liamcia ni 10 April 2023 kum ah ralhrang kawngsil pawl cun Uibula khuapi sung fimzirnak tlawng inn kiang i bom an rak thlakmi ah mawhnak nei lo tlawng sayaci pakhat telin tualsung minung pakua an rak thi, tiah hmunram um thuthang hrampi pawl cun an report mi sungah an tarlang. CDF Paletwa ralkap minung pariat nunnak liam. Chin ramkulh Paletwa peng sung i hrambuntu CDF Paletwa ralthuam kai pawl cun pawlkom an din kum 4 kimcam cu April ni 29 i an tuahsuak thu CDF Paletwa cun official zetin an phuang. CDF Paletwa i Commander in Chief Salai Joshua cun CDF Paletwa ralthuam kai hi a liamcia ni 29 April 2021 ah pawlkom kan rak din i, tui 2025 kum ah cun pawlkom kan dinnak kum 4 a kim thlang. Tufang ah CDF Paletwa Commander in Chief's Office hnuai ah battalion pali le department paruk a um. Kannih CDF Paletwa cun Chin ramkulh sungah ralhrang thuneihnak ihsin zalennak dingah le ralhrang an um nawn lonak dingah pehzom in dothlengnak kan sual vivo ding a si. Tualsung mipi pawl khal in dinpi hram uh. Pehzom in ralkap thazaang kan khawlkhawm ding i thazaang cak pawlkom kan din vivo ding a si. Chin ramkulh sung i a tang hrih laimi ralhrang khal kan dawi tlan thluh ding. Cuih tlunah Chin ramkulh sung i um a dang ralthuam kai pawl thawn kut kai aw in hna kan ṭuan tlang ding. Chin ramkulh level in thungai thlak i ralhrang dotu pawlkom pawl thawn ralhrang themfai thluh theinak ding, ralhrang thuneihnak ihsin kan zalen theinak dingah kut kai aw in hna kan ṭuan vivo ding a si, tiah CDF Paletwa i Commander in Chief Salai Joshua cun a sim. CDF Paletwa ralthuam kai pawl i an report mi sungah cun a liamcia 2021 kum ihsin 2025 kum tiang dothlengnak kan sualmi kum 4 sungah Matupi Operation, Tonzang, Cikha le Thantlang khuapi lak davawknak khalah dothlengnak sualtu pawl thawn ralhrang kan rak do i ralhrang davawknak ṭum 30 tlun kan fehpimi sungah kan pawlkom sungin ralkap minung pariat pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe i minung 10 pawl in hriamhma an ngah. Ramsung ramleng ihsin in bawmtu siseh, Paletwa peng sung i um mipi nan zate hnen i kan sim duhmi cu tuihsun ni tiang CDF Paletwa hrangah tiin lamzin a phunphun hmang i bawmhnak in pekmi parah lungawinak tampi kan nei. Pehzom in Chin ramkulh zaten a zalen theinak dingah le Paletwa pengpi hrangah nan ti thei tawkin tangka lam bawmhnak, ruahnak peknak le thlacamnak thawn in mang ringring hram uh. Tufang ah CDF Paletwa ralthuam kai hrangah tiin Kawlram tangka ting 5000 ngah thei dingin hmalaknak kan nei rero lai i ramsung ramleng i um pawlkom siseh, mibulpak khal in in bawm cio dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah CDF Paletwa ralthuam kai pawl cun an report mi sungah an tarlang. Kali ah ralhrang in mino an kai sinsin. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah Kawl titoih puai an ṭheh hnu ah ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mino an kai sinsin tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Kali khuapi sungih rinsanmi pakhat cun a liamcia Kawl titoih puai ah khan kum upa, mino, ralhrang hnaṭuan thei cin nunau pawl cu mawtaw thawn suakin an nuam tlang hai. Kum 4 sung nomcennak an hman thei lo tikah lamzin ah suakin ring zetin hla an phuan hnuah an nuam cen aw. Hrekkhat cu studio ah an nuam cen aw ih hrekkhat cu video la in online parih an thehdarh tikah ralhrang pawl in an rak hmu thluh. Kawl titoih puai sungah siseh, titoih puai ṭheh hnuah siseh, tuihsun ni tiang ralhrang kawngsil pawl cun ralhrang hna ṭuanter dingah mino an kai sinsin. Hrekkhat lam ih kan sim a si ahcun um thei loin titoih puai ih an nomcen luar tuk ruangah a si. Ralhrang kawngsil pawl hin tui boruak ah tualsung mino an kai sinsin. Ralhrang kawngsil pawl hin Kali khuapi sung vengtin le lamzin kelkawinak ah siseh, tualsung mipi tam zet umnak zudawr pawl ah lutin tualsung mino an kai. A liamcia April ni 16 sun khalah ralhrang kawngsil pawl cun Kali khuapi sung Eden tileuhnak kiangah PDF pawl an thleng timi thuhla an theih ve tein ralkap thazaang mipum tam zetin kilhimnak la in hliakhlainak an tuah hnuah tualsung mino minung pathum an rak kai. Cuih tlunah April ni 12 sun khalah Awng Titsa veng sungah tualsung mino minung pasarih, Mingla U Yim veng le Ci Kung khua khalah ralhrang kawngsil pawl in innsung tiang luhcil in tualsung mino an kaihmi a um. Kali khuapi sungah ralhrang kawngsil pawl cu nitin duty in hliakhlainak an tuah tlunah April thla thawk ihsin zanṭim ah Ṭat U Tita veng sungah innkhat hnu innkhat lutsuak in mipum cazin an la. Tufang Kali khuapi sungah dothlengnak sualtu le ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah zianghman dovawknak a um lo nain Kali khuapi thlanglam hmunram dothlengnak sualtu pawl ih kilbetnak khuate ahcun dovawknak a um rero lai ruangah ralhrang kawngsil pawl khal in raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah Kali khuapi sungih rinsanmi pakhat cun a sim. Donald Trump in thukamnak a tuah sual. Kum 3 a kim cuahcomi Russia le Ukraine ram hnih karlak ih buainak le dovawknak cemter thlang ka duh a si. Tuvekin buainak a suah vivo a si ahcun leitlun ralpi a vei thumnak khal a thleng thei. Curuangah Russia le Ukraine ram hnih karlak ih buainak cu a ranglam ih kan cemter zaang a ṭul tiah America President Donald Trump cun a sim tiin CNN thuthang cun an tarlang. Leitlun hmanh ih media picang pakhat a simi CNN ih an tarlang dan vek a si le President Donald Trump cun President tling thei ding ih vote a rat hawl lai ah Russia le Ukraine ram hnih buainak cu nikhat sungah ka daiter ding a si tiah mipi pawl hnenah thukamnak a rak pe. Asinain President Donald Trump cun a ṭum hnihnak President a ṭuan ni 100 sung hmanah Russia le Ukraine ram hnih karlak ih lungrualnak hmanh a tuahsuak thei lo ih kahcawlnak ding hrang hmanah zianghman a tawlrel thei lo. A thukamnak hi a tuah sual rori a si. Leitlun hruaitu pa bik hin tuvekin a tuah thei lomi mipi pawl hnen ih thukamnak a tuah ding cu a si lo. President Donald Trump hin bangranawknak a um theinak ding, rualremnak a um theinak dingah le kahcawlnak a um theinak dingah nasa zetin amah rori khal in hmalaknak a neih vekin kahcawlnak a um theinak dingah agency pawl tiang a hmang. Asinain a ruahnak vek si loin buainak picang a suak sawn. Ziangtin cinfelnak a tuah ding timi cu rel fiang thei a si lo. America rampi cu karlak ah hrawlaw in ralthuam tumpi tuahsuaknak pawl bat hrim in kap sak aw lo dingah ram hnih lungkimnak nei dingin hmalaknak nei in a tawlrel rero nain cu khal a hlawhtling cuang lo. President Donald Trump cu amah le mah rinsan aw zetin thukamnak a tuah sual rori a si tiah CNN cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.